Nukpɔla akpe abe ale megblɔ do ŋgɔ na míegakpɔtɔ gale dzodze shia me alo dzodze market me. Ta fia míva ɖo motokulawo ƒe gbɔ ale be míaxɔ numetsotso ɖeka eve kɔ ku ɖe woawo ƒe dɔ ya ke wɔm wole eŋu. Akpe ta míkpɔtɔ míanɔ ɖeka wɔm kple mi. Míatɔ meku míedo zɔ na mi kɔ va Eʋenyigba TV dzi. Yo, míawo hã míawoe zɔ, míedo zɔ na míawo hã. Akpe. Yo, dzo afi ya nye dzodze market a tso. Akpe aleke nye miaƒe dɔ afia? Eye wòle nyateƒe toto mea, enuwo fia ɖeko megava le abe ale ko wole tsa ene o. Because tsa míaƒe president do ŋugbe na mí be nenye be eva even ami ɖeɖe hã ye ga ɖe dzi na mí. Gake yi wògava fia mía ŋutɔ hã wogava da ɖe edzi hã dɔ hã megali o, ga hã megale dukɔ me o ta mí veve sẽ ne do go ɖe míakpɔ dzidzeme to ku ɖe ɖe me. Le eƒea me kple eƒea ke ne va yia, ne eƒoƒo ƒe ame evea, eke nyoa wu, heya nyoa wu alo next last year nyoa wua? Oh, ema magblɔ be wo katã dzɔ ɖe nuwo ko nye. Ewu nuwo katã sesẽm ko le ƒea ya wova yi kple ya ke me mígale fia. Ta dzɔ ɖe vena viwoe ma. Ta gbe ɖeka ati wɔna sales abe wo nene. Egbea fifi le fia hafi ne va dɔ me tso ŋdi ŋdi kra kaka wòƒo fie 6 o'clock kra gɔ hã hafi nakpɔ 50 cedis a ke ŋkume sese ke ɖe ma le me le wò fasting me ɖum o. Ye alo customers wo le asi yi ke ne kɔna ha yi nate ŋu kpɔ gamɔ be ɖe vɔ ne va dze ami ha ko ke ege le ga keep 20 cedis ta ne me wòle ma. Fia ke ne gbɔgblɔm fia be eyi ke Mahama le zia dzia enyoa wu fifia. Le nyateƒe toto ma nye eyi ke Mahama le si dzia meva na dɔ me 6 o'clock ale be kaka ƒo 12 o'clock ame kpɔna 150 cedi alo 100 cedi ta 12 o'clock ma ko me kpana because ɖeɖi tem nye ta ko me dzona gake ta by this time fifi le fia la te mawo hã amia hã ɖo ko le 6 cedi alo 3 cedi, 7 cedi ŋmɔ me gake fifi le fia mia va do 13 cedi ta ɖe be tsamakra hã gali ŋutɔ te ma gali yi ke no zbo nye be ne gawo dɔ kura 150 cedi ma 30 cedi alo 20 cedi ko ne ga kɔkɔ dzami ko vɔ ami wɔ ga yɔ ke ne gadzo gake fi le fia la ame ga nye míefu kpem nye me blɔgo. Ŋutɔ ƒe mo kum ne le alo ame tɔ kum ne? Weke mpe me ku menye fuvi me kpe afi kui o kaka va ɖɔ fia fia o still hã ga vi ɖe gali ta weke mpe. Yo, akpe hã. Akpe ɖe miawo hã. Yo, fonye, wo ɖe míedo zɔ va Eʋenyigba TV dzi. O, míawo miawoe zɔ. Yo, akpe. Leke nye dɔa? O, edɔ la le nyateƒe me abe ale ke nɔvinye aglo do ŋgɔe na nenema wòle ma. Le nyateƒe me la esesẽm. Ivi hafi na wò dɔ ayi ɖe aƒe me ne mia kple srɔ̃ kple vi miaɖu nua o efo menye nyavi wònye kura o. Eya ta nyateƒe nenye be kpekpeɖeŋu li yi ke be miate ŋu awɔ na mí yi ke be edze agbe na abɔbɔ na mía adzo dzi na mí ŋutɔ. Nu kae nèkpɔ be nye kuxia na enuwo va te sesẽm fia? Ye kuxi abe China tsa yi ke NDC le dzi dzia kaka na wò dɔvi ɖe ko egava gake fifia esesẽm ale gbegbe le dɔwɔwɔ gbogbo me hã nyateƒe ne fu kpe ɖe ŋu hã enu yi ke dzi be nakpɔ hã mekpɔ go ta ewɔe be le míaƒe nɔnɔme hã o mele abe ale ke wòle China o. Yo, akpe hã. Ya miawoe zɔ. Amegã, leke wo hã le moto akum le afia? Me moto kum. Enya me moto kum afia. Aleke nye dɔa aleke kɔ yi me? O dɔe boŋu ya ɖo va gblẽ. Eye edɔ va gblẽ egɔme nye be ami be nya va xɔ si. Enya yiwo ke fonyewo gblɔ do ŋgɔ nenema ele me nenema be edɔ gblẽ. Ne do go kple moto fia ŋdɔkutsua le dzia ɖeka. Ʋu kekekeke amea ne ku ge ɖe yame hã me naneke kpɔ wo. Gake aleke na hã o. Management akui evɔ esrɔ̃ kple viwo le mía si le mía ƒome woɖuna nu. Ke ne nadzo nane mede naneke ɖe aƒeme hã zu nya. Gake fi le fia ami be nya va xɔ si ale gbegbe be egbɔgblɔ ɖeke meli o. Ne mi yi hã aleke na hã edze ke ko ne le tsa mi dzena mi yɔna ta gake fi le fia la amia ne mi yi pake lita ɖeka yi ko mi dzena elabe exɔ si. Ta mi miabe dzidzi nye be tanka no ɖe amia dzi ne mi ne miwo hã miaɖe moto ga dzi ne miano kple su be mo hã kpɔ gbɔdzɔe vi ɖe eye elabe ŋdɔ aleke ŋdɔ le dzia ɖeko va wɔ na mi be ke ɖe mi va le dzumavɔ mi ne fifia me elabe ŋdɔ yi ke ne ʋuʋu ma ese ŋutɔ tena be mia dzilawo hã kasikasi ko wɔ wodze dɔ vɔ hafi ne kɔdzi hã insurance hã meɖo cover ame ɖeke hã o nenema ne le kɔdzi ŋutɔ hã kaka wo dɔ no vɔ atike ne ŋɔ go le nua. Atsika sugbɔ wu anyigba nya. Ta matso be nenema nenye aleke miaƒe nunyalawo woatrɔ asi wɔnawo ŋu na mía. Ele be woatrɔ asi kple sugbɔ ne miwo hã miakpɔ gbɔdzɔe vi ɖe loo akpe. Gbe ɖeka ati wɔna sales abe ho nene ene le fifia me. O nya gbetɔ gbe nya natɔ ŋkɔ ɖe nye ŋutɔ menye ɖe me nɔna zemidza dome nenem o. Egɔme nye be nya nye ŋutɔ vi ɖe kuma dze dɔ ta ne mele eme tu matsi nenema fever kple lãmevi kple teƒe aɖewo ho nenem. Ta ne megba yi se megba kpɔ 50 Ghana ɖe ko nye mekpa na. Ne megba kpɔ 50 Ghana ma ma dza mi 20 Ghana ko ke mekpa. Egɔme nye be wobe too much of everything is bad. Ee ta nenema megblɔ fia be nya mewɔna dɔ Mahama era be mewɔna dɔ 150 cedi mo nya mewɔna dɔ nenema megba kpɔ coins aɖe ko ke be mewɔ 1 to 1 to ko ke nya me dogo ɖe be ŋdɔkutsɔgbe nenema. Akpe gbogbo. Yo. Ƒe ŋkɔ mi se motokulawo nye ya wohã le woƒe nu ya me ke tom wole kɔ ku ɖe ale nuwo kɔ sesẽ ma ye wole eɖem gbɔgblɔm. Aha. Aha ta enye ma mi sesẽm ta efia be enuwoa mole teƒe abe ale wòle be woanɔ ta wole kuku ɖem ne edukplɔlawo alo ame yiwo ke ne le mía nu le dukɔa me be woalé ŋku ɖe nuwo ŋu ne enuwo nɔ ka woatrɔ agbugbɔ ale be agba nanɔ bɔbɔe na ame sia ame. Fifia enuwo mole eteƒe o abe ale wòle be woanɔ ene o. Ta eƒe kuku ɖem wole ne míaƒe dukplɔla alo míaƒe nunɔlawo katã le Ghana dukɔa me. Ta akpe be miele dzi ɖeka wɔm kple míele Eƒenyigba TV dzi. Nukpɔla akpe míegakpɔtɔ gale dzodze afi ya ko. Fifia míeva ɖo efo aɖe gbɔ woyɔna be efo atsu. Ta míabia hã be aleke edɔa kɔ le edzi hã. Fo atsu mi do wozɔ na wokɔ va Eƒenyigba TV dzi. Yo, miawo hã miawoe zɔ. Akpe. Mayeku aleke dɔa kɔ yi me? Ee, míaƒe moto dɔ ya ale wònɔna tsã megale nenema o. Fifia enua me va sesẽm. Ye fifi le ke mi le afia hã ega sesẽm vɔ fiafia woga mía fi mawu nu sia nu. Woata yɔ be kɔyi kɔyi afia la kaka yina ko wɔ fiafiwo ɖoko gbɔ be tɔ ya ɖɔ ɖɔ ko xɔ moto asi o. Ŋgbɔwo katã medzidzɔ na mi o. Míawo míata kɔ amea kɔ mi be mi kɔ yi xi alo afia leke kaka míayina ko vɔ. Emɔ hã menyo o ta wo míatso ge mɔ dzi. Nu sia nu yi ke dze wo sia wo wɔ ge kple mi. Yo akpe. Gbe ɖeka sales nene ne ti wɔna fifia kple tsã ke gblɔ ne le tsã last year gblɔ ne le alo 2 years ago alo tsã eka yi. Ee, mi gblɔ nyateƒe me nyateƒea. Míatso be 3 years ago la mi wɔna dɔ nyanya tso eme le afia me te wɔna dɔ 2.5 3 million ya fifi le fia la fia me le fifi le ŋu ƒo no kura 1.5 hã sese me kpɔ go efu ɖe na mi ta míaƒe sɔdzɔdzɔ nyawo hã sese ee le dukɔ me le dzodze afia. Motoa enye ŋutɔtɔ alo work and pay wɔm ne le alo ame aɖe ne sales wɔm na. Ya work and pay kum míele le afia ame ɖewo ele wo ŋutɔwo si koŋ gake mía ame ɖewo work and pay kum mi le. Akpe gbogbo. Yo ŋgɔ la akpe ta mi gakpɔtɔ ne mianɔ edzi ne mianɔ ɖeka wɔm kple mi le Eƒenyigba TV dzi. Ta afia mi gale gbetɔ hã se ge ɖo enye ya. Ta ne mi gatso le afia mi ge ɖe afi yi ke ne The Edem Agbana Street Carnival le edzi yim le fianyi ya. Ta mi ga ni o, mi ga dzo, mi kpɔtɔ ne mianɔ ɖeka wɔm kple mi ale be nu yi katã ne le dzi yi ge le afi ma miakɔe va miaƒe mɔwo dzi. Ŋkɔnye nye Christian Adiabo alo Civist nye ŋkɔnye. Ta akpe ne mi.